Donc le couple parental, il va prendre le dessus sur le couple amoureux. شنو معناتها؟ معناتها la fonction de parent هي اللي باش تظهر أكثر. باش نوليو bien sûr focaliser على الصغار puisqu'ils sont omniprésents. من الصباح لليل معانا، ما عادش فما un espace personnel d'intimité pour les parents. كلنا لاهين كان بالصغار باش نوكلوهم ونلبسوهم ونغسلوا لهم اكثر من قبل. باسكو هما زادا يسون كونفيني وقلقين ويطلبوا منا اكثر انرجي واكثر لهوه. دونك هذا الكل ما يخليش برشا بلاصه للانتيميتي au sein du couple. La libido تنجم تنقص. Ceci dit, فما عباد اللي qui gèrent leur stress par ça, et donc il y a certains cas اللي فيهم la libido باش تكبر. Donc les conséquences des changements à la vie de couple هما برشا des symptômes psychiques, d'anxiété surtout, donc de l'anxiété, de l'irritabilité, fama قلق, fama fada, fama beaucoup de frustration. Au-delà de la fatigue physique et émotionnelle, fama donc des tensions au sein du couple, ساعات نتعاركوا من غير حتى شيء. فما une accentuation du décalage au sein du couple وقت نبداو H24 مع بعضنا. Un décalage aussi bien dans les rythmes de vie. فما شكون يصبح راقد alors que الاخر يقوم بكري et vice versa. فما un décalage au niveau des activités et des occupations. Rien que pour la télévision برشا des couples متقلقين خاطر ما يتفرجوش في نفس البروغرام alors que هما ils sont obligés de rester dans la même pièce ويتفرجوا في نفس التلفزة. Concernant l'éducation تاع الصغار هذوما الكل حاجات اللي هما peut-être كانوا يظهروا شوية en temps normal, mais avec le confinement ياخذوا une autre donc proportion. فما une incompréhension par rapport aux exigences du travail. كيبدا واحد يلزمو يخصص اكثر وقت من الاخر للخدمه نتاعو. لو بارتنير الثاني دونك يحس روحه فرستري ومتقلق، ياش بيه ماهوش يعاون فيا، يا علاش انا ما نخصصش وقت لخدمتي كيفو. et ça crée beaucoup de tensions au sein du couple. وفما حاجه مهمه ياسر اللي هي la décompensation de pathologies psychiatriques chez l'un ou l'autre des partenaires والا زاد l'émergence. معناتها يا اما سي دي باثولوجي ينجموا يظهروا وقتها والا دي باثولوجي قدم وقتها تصير لهم une décompensation اللي هما اكثر les troubles anxieux et la dépression واللي هما مش forcément يصير التفاهم نتاعهم عند البارتنير نتاعنا et qui peuvent créer beaucoup de tensions au sein du couple. فما زاده لي ميتيي اللي العباد يكملوا يخدموا فيهم نورمالمون en temps de confinement كيما لي بيرسونيل دو سانتي، الامن، لي جورناليست etc. واللي البارتنير نتاعهم هذاك يخليه dans un état d'anxiété كبير على خاطر ديما يقول البارتنير نتاعي ينجم يمشي يخرج ويخدم ومن بعد يروح لي بالفيروس. Et femme a une certaine incompréhension par rapport aux conditions de travail qui peut impacter donc le couple. Et là, concernant les conséquences.